Saccavajjāya na sutapaṭho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Aṭṭho akkharasaññāto akkharapādayo ekacattāḷīsaṃ, tato dantā saḷā aṭṭha lahumatā tayodasa, aññe dīghā asesā byañjanā, vaggā pañca pañca somantā, aṃ iti niggahitaṃ. Parasamaññapayoge pubbamaddhodiṭṭhamassaraṃ sarena viyojaye, naye paraṃ yute, iti sandhikappe paṭhamokkhaṇḍo. Sarāsare lopaṃ vā paro assa rūpā, kho ca savaṇṇaṃ rute dīghaṃ ubho ca, yame dantassādeso vamo dudantānaṃ sabbo canti, dodasa ca. Ivaṇṇo yaṃ na vā evādisari pubbo ca rasso, iti sandhikappe dutiyokhaṇḍo. Sarāpakatibyañjane sare kvaci dīghaṃ rassaṃ lopañca tatrākāro, paradave bāvo ṭhāne vagge ghosā ghosānaṃ tatiyā paṭhamā, iti sandhikappe tatiyokhaṇḍo. Aṃ byañjane niggahitaṃ vaggantaṃ vā vagge eheyaṃ saye ca madāsare yavamadanattararājāgamā, kvaci o byañjane niggahitañca kvaci lopaṃ byañjane ca paro vā saro byañjano ca visaṃyogo, iti sandhikappe catuttokhaṇḍo. Ghosare puṭṭhasāgamo kvaci passacanto rasso abho abhi ajjho adhi tena vā ivaṇṇe atisaccantassa kvaci paṭipatissa puṭṭhasu byañjane o avassa anuppattitthānaṃ vuttayo gato, iti sandhikappe pañcamokhaṇḍo. Sandhisuttaṃ niṭṭhitaṃ. Jinavacanayuttaṃ hi liṅgañca nipacate, tato ca vibhatiyo siyo añño na hi sanaṃ samāhisanaṃ samiṃsu, tadanupparodena ālapane sikhasañño ivaṇṇuvaṇṇā jalā te iti khayāpo āgo sāgamo sesaṃ sāsavekavacanesu ca etimāsmi tassā vā tato sassa sassāya ghorassaṃ no ca dvādito naṃ mahi amāpato samiṃ samānaṃ vā ādito o ca jalānamiyuvā sare vā yavakārā ca pasaññassa ca dhāvaseyosu ca avaṃ mahi ca avasu vā tato namaṃ paṭimhārute ca samāse osare ca tabbhiparitupapaṭṭhe byañjane ca gonanaṃ mahi vā suhināsu ca aṅmo niggahitaṃ jalapehi saralopo mādesapaccayādimhi saralopetu pakati aghorassamekavacanayosvāpi ca nasissami manapuṃsakāni upādito naminnaṃ innāminnaṃ nantīhi saṅkhayāhi yosu katanikāralopesu dīghaṃ sunaṃhisu ca pañcādinamattaṃ paṭisinimahi na tussanto yosu ca sabbassa vā aṃsesu simhi vā aggissini yosvā katarasso jo vevosu lo ca mātulādinamānattamīkāre samāhismiṃ naṃ mahābhimahi vā natimehi katākārehi suhisvākāro e sabbanammānaṃ namahi ca atonena so so vā dīghorehi sabbayonīnamā e samāsmiṃ naṃ vā āyacatutthekavacanassantu tayoneva ca sabbanāmehi gato nādīnaṃ pato yā sakkato gassevā gate ca na amādito akatarassārato yavārapaṇassa vevo jalato sassa no vā gabbato ca yonaṃ lopo rato okāro ca iti nāmakappe paṭhamokhaṇḍo. Amhassamaṃsavipattissassemayaṃ yo mahi paṭhame na tussanato na Tassaseva āsimbhi aṃ napuṃsake avaṇṇacake totiṭṭhāsasmiṃ nāsu naṃ mahitaṃ vā imasiddhamaṃsisu napuṃsake amussādhuṃ iti bhūmanapuṃsakasaṅgayaṃ. Yo suddhavinnaṃ dve ca ti catunnaṃ tisso catasso tayo cattāro tīṇi cattāri pañcātīnamakāro rājasārañño rājino seraññaṃ naṃ mahi vā na mahiraññā vā smiṃ mahiraññe rājini tumhāmhākaṃ tayi mayi tvamahaṃsimhi ca tvamamase tuyhaṃ mayhañca taṃ mamaṃ mahi tvaṃ mamañca na vā na mahitayā mayā tumhassa tuvaṃ tva maṃ mahi. Padato dutiyā catuṭṭhī chaṭṭhīsu vo no te mekavacanesu ca na aṃ mahi vā tatiye ca bahuvacanesu vo no umantassāsimhi amārapanekavacane samāse ca vibhāsā yo svāno ānesmiṃ mahi vā hi vibhatimhi ca susmimā vā unā mahi ca akammantassa ca iti nāmakappe dutiyo kando. Tumhāmehi nāmakaṃ vāyava paṭhamo sassaṃ sabbanāmakārate paṭhamo dvantathā vā nāññaṃ sabbanāmikaṃ bahubhihimhi ca sabbato naṃ saṃsānaṃ rājasārājūsunaṃ hisu ca sabbasimhasevā animināmahi ca anapuṃsakassāyaṃ simhi amussāmosaṃ etatesaṃ to tassa vānataṃ sabbattha sasmāsmiṃ saṃsāsavattaṃ imassaddhassa ca sabbato gogapato smiṃ sānaṃ saṃsānetahi smimāyayā manopanādito smiṃ nānamiā sasajjo ete samo lope sasalevāgamo santasaddhassa sobhe bhojanте simhi gacchantādīnaṃ na tassaddho aṃ sesesu na tuva brahmatassaparājādito amānaṃ sayā ca yo namāno sakkato ca yo no samime brahmatokassa ca sakkantassino nānaṃsesu arohimhi vā sunamaṃsu vā brahmato tusmiṃ ni uttaṃ sanāsu sattupitādīnamāsi smiṃ silopo ca aññesvārattaṃ vānaṃ mahi sattunatañca ussasmiṃ salopo ca sakkamantatādīnañca tato yo namotu tato smiminā ārorasmikāre pitādīnamasimhi tayātayīnaṃ takāro tvataṃ vā iti nāmakappe tatiyo kando. Atanto hi smimanattaṃ tato smiṃ nissassano samānā jalato ca gapato smiṃ yaṃ vā yo naṃ ninapuṃsakehi ato niccaṃ siṃ sesato lopaṃ gasipi sabbāsamāvuso pasakkhanipatātihi ca bhūmassaliṅgādīsu samāsesu aññamito pasaññato naṃ jato katarassa yo naṃ no smiṃ ni kissakave ca kuhiṃhaṃsu ca sesesu ca tarato tesu ca sabbasetasākāro vā tare niccaṃ eto tesu ca imasiddhaṃ nihato tesu ca adhunā mahi ca etarahimhi iti yamato āpaccayo naṭṭhādito vā hi navanikāneyya nanatuhi paṭibhikkhurājīkārantehi ini natusattamīkāre bhavato goto bhogetu akārapiṭṭhadayattānamā jalapārasaṃ ākāro vā iti nāmakappe catuttho kando. Tvāgayo vibhattisaññāyo vacito pañcamayate taraṭṭhasattamiyā sabbanāmehi sabbato dikkismāvo hiṃhaṃ hiñcanaṃ tamhā ca imasmā hathā ca yato hiṃ kāle kiṃsapaññe kayakuhiṭṭhāthā ca naṃ tamhāthāni ca imasmā rahidhunāthāni ca sabbassa sodhā mahi vā avaṇṇo ye lopañca vuṭṭhasajjo hiyitthesu pasatthassa so ca antikassa nedho bārahassa sādho apasakaññuvānañca vantumantuvināñca lopo yavataṃ taranaṭṭhakārānaṃ byañjanāni carayajakārantaṃ amhatumhanaturajabrahmantasakkhasattupitādihi samānā va iti nāmakappe pañcamo kando. Nāmasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Yasmā cappeti bhayamāgate vā tathāpādānaṃ dhātūnāmānāmupasakkayo khācīsvāpi ca rakkhaṇatthānamicchitaṃ yena vā dassanaṃ dūrantikaṭṭhakālahimmānatvā lopadisāyoga vigatārappayoga suddhappamoccanahetu vividhapamāṇa pubbayogabandhana guṇavacanapaṇṇa kaṭṭhanattokākatūsu ca yassa dhātukāmo rocate dhārayate vā taṃ sampaṭṭhānaṃ sīlāgahānuddhāsapaṭṭhārappihakuṭṭhadūhisosu ya rāgikappaccāsuna anupaṭigghinā pubbakaṭṭhā rocanattha tadatthadummatthāramattha maññānādarapāṇini gatayatthakammani asīsatthasammutibhiyasattammayatthesu ca yo dhāro tamokāsaṃ yena vā kahirate taṃ karaṇaṃ yaṃ karoti taṃ kammaṃ yo karoti sa kattā yo kāreti sa hetu yassa vā pariggaho taṃ sāmi liṅgate paṭhamā ārapaṇe ca karaṇe tatiyā sahādhiyoge ca kattari ca hetvatthe ca sattammayatthe ca yenāṅgavikāro visesaṇe ca sampaṭṭhāne catutthī namo yogādīsvāpi ca apādāne pañcamī karaṇatthe ca kammatthe dutiyā kālaṭṭhānamajjhantasaṃyoge kammapavacanīyayutte gatibuddhibujjhapaṭṭhahārakalasayādīnaṃ kārite vā sāmismiṃ chaṭṭhī okāse sattami sāmisarādhipatidāyādasakhī paṭibhūpasūtakkusalehi ca niddhāraṇe ca anādare ca kvaci dutiyā chaṭṭhī namatthe tatiyā sattamīnañca chaṭṭhī ca dutiyā pañcamīnañca kammakaraṇanimittatthesu sattami sampaṭṭhāne ca pañcamayathe ca kālabhāvesu ca upajjhāyādikīsaravacane maṇḍitussukesu tatiyā ca. Iti nāmakappe kārakakappo chaṭṭho khandho kārakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Nāmānaṃ samāso yuttattho tesaṃ vipattiyo lopā ca pakatī ca sassarantassa upassakhanipātapubbako abyāyībhāvo so napuṃsakaliṅgo dibbūsekattaṃ tathā dvante pāṇituriyayogasenaṅgakudajjhantuka vividhaviruddhavisabhāgaṭṭhādīnañca vibhāsārukkhaṭinapaṭusudhanaṭṭhaññajanapadādīnañca dvipade turiyādhikaraṇe kammadhārayo saṅkhayāpubbo dibbū ubbhetapurisā amādayo parapadebhi aññapadatthesu bahubhihi nāmānaṃ samuccayo dvanto mahataṃ mahāturiyādhikaraṇe pade. Iti yaṃ bhāsitapumiddhi pumāvace kammadhārayasaññe ca attaṃ na sattapurise sare aṃ kaṭussakapaṭesu ca kvaci samāsantagatānamakāranto na timhā ca jhāyāya tuddhaṃ jānipatimhi dhanumhā ca aṃ vipattīnamakārantā abyāyībhāvā saro raso napuṃsake aññasmā lopo ca. Iti nāmakappe samāsakappo sattamo khandho samāsasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Vānapaccenāyananānavajjādito neyyo kaṭṭhikādīhi ato nivā navo bhagavādīhi neravidvādito yena vā saṃsatthaṃ tarati carati vahati niko tamadīte tena kaṭṭhādisannidhānaniyogasippabandhajīvikatthesu ca narāgātasedhamānyattesu ca jātādīnamimiyā ca samūhatthe kaṇṇā gāmajanabandhusahāyādīhitā tathasatthānamiyo ca upamatthāyitatthaṃ tannisitthatthero ārutabbahure nayatatatthābhāvetu na visamādīhi ramanīyādito kaṃ visesetaratavisikiyitthā tathasatthītivī ca tappādito sī dandādito ikaī maddavādito ro guṇādito vantu sattha sakyātihimantu. Satthādito na āyusukarasamantumhi tappakativacane mayo saṅkhayāpūrane mo saccassa vā ekādito dassasī daseso niccañca ante niggahitañca ticca raddharānaṃ vīsati dasesu bhāgavīsatu ekādito dasarasaṅkhayāne aṭṭhādito ca dvekatthānamakāro vā catujjhehi tathā dvītihi tiyo tiye duttā ticca tesamadhupapadena aduttā divattā diyadadhatiyā sarūpānamekasesavasakiṃ ganane dassasa dvīticatu pañca cha satta aṭṭha navakānaṃ vīticattārapaññā cha sattāsa nava yo suyonañci samāsaṃ tirītituti catuppapaddassa lopo tuttarapadādica saccujjopi nava yadanupappannā nipātanā sijjhanti dvādito koṇe kate ca dasa dasakaṃ sataṃ dasakānaṃ sataṃ sahassañca yomhi yāva taduttarī dasaguṇitañca sakkanāmehi tesaṃ no lopaṃ vibhāgeṭhā ca sabbanāmehi pagāravacanē duṭṭhā kimimehiṭṭhaṃ vuṭṭhādisalasvāsaṃyogantassa sane ca māyūnamāgamo ṭhāne aṭṭhañca vācādimajjhuttarānaṃ dīgharassapaccayesu ca tesu vuḍḍhilopāgamavikaraviparittā desā ca āyuvaṇṇānañca yo vuḍḍhī iti nāmakappe taddhitakappo aṭṭhamo khandho taddhitasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Aṭṭha pubbāni vipattīnaṃ ca parassapadāni parānāyatanopadāni dve dve paṭhamamajjhimuttamapurisā sabbe sammekābhidhāne paro puriso nāmamhi payujjamānepi turiyādhikaraṇe paṭhamo tumhe majjhimo amhe uttamo kāle vattamānapaccuppane ānattayāsiddhe nuttakāle pañcamī anumattiparikkapaṭṭhesu sattami apaccakkhe parokkhātīte tiyo pabbuttipaccakkhehi yatanī samīpe chatanī māyoge sabbakāle ca anāgate bhavissanti kariyātipannetīte kālādhipati vattamānāti antisittamimā te ante sevahe emahe pañcamī tuvantu hittamimā taṃ antaṃ sassuvaho e āmase sattamī eyya eyyu eyyasi eyyattha eyyāmi eyyāma etha eraṃ etho eyyāvaho eyyaṃ eyyāmahe parokkhā ahu etattha aṃmaha tattha etathovaho iṃmahe kiyatanī āhu otattha aṃmaha tattha tatthuṃ sevahaṃ iṃmahase ajjatanī ihuṃ otattha iṃmaha āhu sevahaṃ aṃmahe bhavissanti sassati sassanti sassasi sassattha sassāmi sassāma sassate sassante sassase sassavahe sassaṃ sassāmahe kālādhipati sassā sassaṃsu sasse sassattha sassaṃ sassāmaha sassattha sassisu sassase sassavahe sassiṃ sassāmahase kiyatanī sattami pañcamī vattamānā sabbadhātukaṃ iti ākhayātakappe paṭhamo khandho. Dhātuliṅgehi parāpaccayā tijjhagupakitamānehi gajjasāvā bhujagasaharasuppādihi tumicchaṭṭhesu āyanāmato katūpamānāthācāre iyūpamānā ca nāmamha ticchaṭṭhe dhātuhi nenayanābhenābhayākāritādihetavatthe dhāturūpe nāmasamānayo ca bhavakammesu yo tassa ca vaggāyakāravakārattaṃ saddhātavantassa ivaṇṇāgamo vā pubbarūpañca tathā kattari ca bhuvādito anuṭṭhādito niggahitapupphañca divādito yo savādito nunā unā ca kiyādito nā gahādito pappāṇaha taṇhādito oyirā curādito nenayā attanopadānibhāve ca kammani kattari ca dhātupaccayehi vipattiyo kattari parassapadaṃ bhuvādayo dhātavo iti ākhayātakappe dutiyo khandho. Vācādivaṇṇanamekasadānaṃ dve bhāvo pubbopāso raso dutiyā catutthānaṃ paṭhamatatiyā tavaggassa ca vaggo mānakikānaṃ vatthattaṃ vā asajjo antasivaṇṇākāro vā niggahitañca tato pamāṇānaṃ vā maṃsesu ṭhātitto pāpibbo yassa jhājaṅnā disassa passādissadakkhā vā byañjanantassa co ca paccayesu ca pokkhe ca harassagīse brūūnamāhabhū vā parokkhāyaṃ gamissanto ca co vā sabbāsu vacassajjataniṃ makāro o akāro dīghaṃ himimesu vilopaṃ vā hoti sare ohe bhavissantiṃ sassa ca karassa sapaccayassa kā ho iti ākhayātakappe tatiyo kaṇḍo. Ṭhātantasaṃmimesu asaṃyogantassa vuḍḍhikārite ghatādīnaṃ vā aññesu ca guhadusānaṃ dīghaṃ vacavassavahādīnamukāro vassa ye havipariyayo lo vā gahassa ge pappe halopo nahamhi karassa ghasaṭṭhamajjhatahiṃhi assasmāmimānaṃ mahimahantalopo ca thassaṭṭhataṃ tissatthatittaṃ tussatthatuttaṃ simhi ca labbhasmā iiṅnaṃ tatthatthaṃ kussasmāti ca ci ṭhāṭhātussatthajjaṃ vaddhassavajjaṃ gamissaggammaṃ yamhi ṭhāṭhāmāṭhāhāmahamaṭṭhādīnamhi yajjhassādisi sabbato uṅhiṃsu jarāmarāṇaṃ jirajiyyamiyā vā sabbatthā sassādhirogo ca asabbaṭṭhātuke bhū eyyassa yāto iyāya nassa lopo yakārattaṃ lopañcetamakāro uttamokāro karassākāro ca o avasare e aya te avāyākārite ikārāgamo asabbaṭṭhātukamhi kvaci dhātuvipattipaccayānaṃ dīghaviparītādesarōpāgamā ca attanopaṭṭhāni parassa paṭhattaṃ akārāgamo hi yattanī ajjattanīkārādhipatisu brūto itimhi dhātusanto lopo nekasarassa isu yamūnamanto ca co vā kāritānaṃ no lopaṃ iti ākhayātakappe catuttho kaṇḍo. Ākhayātasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Dhātuyā kammādimhino saññāyamanupure dathā ca iṃ sabbato na vuttavā vīvā visarujjapaṭṭhādito na bhave ca kvica dharādhihi rammo tasīlādīsu nītavā vī ca saddhakuṭṭhacaramantaṭṭharucādhihi yu pārādhigamimhāru bhikkhādito ca anattayādīnaṃ nupo nu niggahitaṃ patante saṃhaṇaññāya vā loko ramhi ranto rādhino bhavakammesu tappānīyā nayo ca karamhāri ca bhūtobhavadamaddhāgamuyujjakarahākārādhihi jājāmamāgakhayāheyyākāro vā te kicca aññe ki nandādhihi yu kattukaraṇapadesesu ca rahādito na iti kippiṭānakappe paṭhamo kaṇḍo. Nādayo te kālikā saññāyaṃ ṭhāṭhāto hi tikiccasiddhe iti yamatiyavo vā karato ririya atīte tatthavantutāvi bhavakammesu ta buddhāgamādhiṭṭhe kattari jito hi na sabbattha supato ca isaṃ dusuhi ca iccatthesu samānakattukesu tavetuṃ vā arahassakādīsu ca pattavacane aramathesu ca pubbakāle katukānaṃ tu natvā natvā vā vattamāne mānantā sāsādhihi ratthu pāḷito ritumānādhihi rātu āgamātu ko bhavehi ka iti kippiṭānakappe dutiyo kaṇḍo. Paccayā ghaniṭṭhā nipātanā sijjhanti sāsādhisato tassa riṭṭho ca sādhisantapucchapañjahaṃ sādhihi tato vassato uttha vassavāvu naṭṭhabahehi tathā ca pañcato gabbho ca pucchādīnamanto no davi ca vaccavāvu kupādīnañca tarādhihi hīno bhiṭādhito iṇṇa aṇṇahīnā vā sussapaccassakato kakkakakā ca pakkhamātihīnato ca, janādinamādimhi ca, dhammagganahanaramaddinamanto, rakkaro ca thāpānamihi ca, hantehi hohassaro vā, aṭṭhahānānaṃ iti kibbidā nākappae. Tatiyo khandho. Nambhirañjasajjo bhavakaraṇesu, anasaggato vadho vā sabbattha, ākārantānamāyo, purāsamukkaparihi karoti saddakkhārāvātapaccayesu ca, dvetunādisukā, dhammagganahanādīnaṃ tuṅkabbādīsu na, sabbehi tunādīnaṃ yo ca nantehi rajjaṃ, disāsavānasavāntarogo ca, mahādhabbehi mamayahajjajabhabbaṭṭhādā ca, taddhitasamasakitakānamaṃ vā, dvetunādīsu ca, tumbhikharudīko ca, akkharehi kārā, yathāgamāmikāro, dadantato yo kvaci, iti kibbidā nākappae. Catuttho khandho. Niggahitasaṃyogādino sabbatthaggegisaddhasasīdhattaṃ, yajjhassa sarasi tatthe hacatutthānamantānaṃ dode dodhakāre gahassakaraṇe vā, gahassadhoraṃ dātavantassa lopo kimbhi vidhante u, namakārānamantānaṃ niyuttadambhi, nakkhattaṃ ca jānavumhi karassa ca tattaṃ tusmiṃ tuṅtunakappesu vā, kāritaṃ viya nānubandho anakāyunavūnaṃ tathājajānaṃ, iti kibbidā nākappae. Pañcamo khandho. Kibbidānasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kattāri kiṃ bhavakammesu kicca kaṭattha kammāni dutiyāyaṃ kato dāyādihi mammajāto vā samādihi dhammā gahassupaṭṭhasevā masusasussa ca jarā ca jerā apubbajārassa ca āḷakārassarehi rāyā yānalānāmatissatthassa ro ca pessātissaggappaṭṭhagāresu kiccā āvassakā dhamminesu nicca arahassakādihi tuṃ vajādihi pabbajādayo nipaccante vilopo ca saccajānaṃ kaṭṭhānānubandhe nudādihi yunavūnamanānanākānanākāsakāritehi ca iyatamakkhiyesānamantassa ro dīghaṃ kvaci disassa guṇaṃ dhoraṃ sakkhī ca bhayādihi matibuddhipūjādihi ca kato vepussīdavavamukuṭabhūhavādihi tuṭṭhatimānimānibhatte akosenamhāni ekādito sakissakakattuṃ sunassunasso navānuvānununāguṇānā taruṇassa susu ca yuvasuvasuvuvānunūnā kāle vattamānātīte navādayo bhavissati gamādihi nikkhiṃ kariyāyaṃ na vuttavo bhavavājimhi catutthī kammānino sesesassaṃ na tumānānā chaddādihi tattaraṃ vadādihi nito phane midādihi tattitiyo usukaṃ chadaṃ sānaṃ daṃsassa daṭṭho tathā ca suvusānamuvusānamatodho ca rañjudādihi daṭṭhita irā kvaci chadaloko ca patito hissa heraṃ dhīraṃ tacchayādihi ko gaṇḍamaggamānaṃ gaṇḍantagandhapatādihayaraṃ puttassa putupaṭhamo vā sasavādihi tuddhavo cayādihi hīvaro munādihi ci vidādihayūro anādihi nunutavo kuttādihi dho manupūrasunādihi ussanusissā iti kibbidā nākappae. Unādikappo chaṭṭho khandho. Unādisuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kaccāyanasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Santimhi ekapaññāsaṃ nāmamhi dvisataṃ bhave aṭṭhārasādhikañcekaṃ kārake pañcatālīsaṃ samāse aṭṭhavīsañca dvāsati taddhite mataṃ aṭṭhārasa satābyāte citte suttasataṃ bhave unādimhi ca paññāsaṃ sutta